Изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерас ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕнӕххӕст мобилизацийы фарстатӕ республикӕйы коронавирусы уавӕр, уыимӕ ахсджиаг объектты рацарӕзт. Дзӕуджыхъӕуы уыд радон аппаратон ӕмбырд. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ? Медицинон ӕххуысӕн аккаг уавӕртӕ Елхотты дарддӕр цӕуы районы поликлиникӕйы рацарӕзт. Цавӕр гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн медицинон уагдоны, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Спорты мидӕг кӕд чемпионтӕ сӕ нӕ рауайа, уӕддӕр уыдзысты Ирыстонӕн ныфс, ныфслӕгтӕ. Спорты райрӕзтӕн сывӕллӕттӕн самбойӕ лӕвар архайыны тыххӕй Сергей Меняйлойы бардзырд куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый тыххӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны афӕндараст кодтой мобилизацимӕ гӕсгӕ цы фӕсивӕдмӕ фӕсидтысты, уыдоны радон къорд. Ӕфсӕддон хай поселок Спутникӕй сӕ афӕндараст кодтой сӕ ныййарджытӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ. Хӕстонтӕн фӕндагмӕ ныфсы ныхӕстӕ зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Уымӕй уӕлдай военкоматы кусджытӕ, дины ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Хӕстонтӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг сӕрыстырӕй загъта, фӕсивӕд кӕй цӕуынц лӕгдзинады хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы сӕрӕгасӕй фӕстӕмӕ раздӕхын уӕлахизимӕ. Сымахӕй сӕрыстыр у нӕ республикӕ ӕмӕ ӕгас бӕстӕ дӕр, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Дзӕуджыхъӕуы уыд радон аппаратон ӕмбырд. Фыццаджыдӕр ныхас цыд мобилизацийы фарстатыл. Цы фӕсивӕдмӕ фӕсидтысты, уыдоны бинонтӕн бафиддзысты фӕйнӕ 30 000 сомы. Уый тыххӕй указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ӕрдзырдтой хъармгӕнӕн рӕстӕджы райдиан стадион «Спартак»-ы рацарӕзт ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы полигон хъӕбӕр хауӕццӕгты рекультивацийыл дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Мобилизациимӕ баст куырдиӕттӕ 2000-ӕй фылдӕр ӕрбацыд республикон колл-центрмӕ. Кӕмӕ фӕсидтысты, уыдонӕн сӕ фылдӕр ныридӕгӕн сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕм цӕуы, уым. Хӕстонты, бархионты батальонтау раздӕр хъӕуы ахуыр кӕнын. Ахӕм бардзырд радта Сергей Меняйло. Уӕлдай хъусдард сӕ бинонтӕм. Ӕхцайы иухаттон ӕххуысы тыххӕй указ сӕргълӕууӕг бафыста абон. Пока мы предусматриваем единовременную выплату 30 тысяч. Дальше посмотрим, что и как будет. Потому что сегодня уже ко мне обращения пошли. Вот, и родственников. И, в принципе, там, когда я был, люди так корректно обращались. Они первую зарплату получат через месяц после того, как прослужили. Фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ахӕм ӕххуыс бафидынмӕ алцыдӕр у цӕттӕ. Сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ дзы спайдагӕнӕн хъуамӕ уа ӕнцон. Дарддӕр арӕзт ӕрцӕудзысты социалон паспорттӕ. Уыдоны нысангонд уыдзӕн бӕлвырд информаци мобилизацигонд цӕрджыты ӕмӕ сӕ бинонты тыххӕй. Афтӕмӕй дзуапдӕттӕг ведомствӕты зондзысты, бинонтӕ цы уавӕры сты, уый. Мы соцпаспорта также уже составляем, уже какие-то потребности выявлены. В оперативном порядке, вот прям с утра мы скинули в Минздрав, Минобр науки и будем с коллегами оперативно отрабатывать. Ахсджиаг фарстаты ӕхсӕн хъармгӕнӕн рӕстӕг цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ социалон объекттӕм хъарм бауагътой. Зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдысты онкологон диспансеры агдон кусынгӕнгӕйӕ, фӕлӕ ныридӕгӕн аиппытӕ аиуварс кодтой. Онкодиспансер, онкологическую больницу подали тепло. Локально мы залатали там, где самые уязвимые места были. Сейчас мы ждем. Дополнительно в процессе уже отопительного сезона будем менять ну, сети подвальные, но ждем денег. Вроде бы как бы 3 миллиона, по-моему, выделяют внутри. Руслан Аркадьевич, вы подтверждаете? Да, Сергей Иванович, теплообменники уже куплены, поставлены. Сейчас 2,5, ну, до 3 миллионов мы выделяем, деньги внутри мы изыскали. Соответственно, все работы также будут параллельно проведены. Сейчас тепло есть и горячая вода есть. Стадион «Спартак»-ы рацарӕзт цӕуы нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый зӕгъӕн нӕй арӕзтады министрады объект Павлодольскӕйы станицӕйы скъолайы. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг кусджытӕн бауайдзӕф кодта, хъӕугӕ информаци кӕй нӕ зыдтой, уый фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг бӕстыхайы сӕры нӕ, фӕлӕ хъармгӕнӕн хӕтӕлты уыд. Куы сӕ скусын кодтой, уӕд тӕдзын райдыдтой. Когда на связи появился, звоню, да, вот школа в Мордовском районе. Когда срез получил, там, чуть ли крыша не обвалилась после капитального ремонта и так далее. Какой доклад я получил? А мне, звоню вице-премьеру, мне никто не докладывал. Звоню, вызываю на связь еще одного, а мне никто не докладывал. Уважаемые друзья, выстроите систему работы так, да, вот, чтобы вы владели всей информацией. Чтобы вы владели всей информацией. Исключите из лексикона слова паразиты. Мне не доложили, мне не сказали. Я в это время еще не, не занимал эту должность и так далее. Это касается всех. Батарея потекла в школе, да, Элла Майрбековна? И просочилось все во время, во время подачи отопления. Дзӕуджыхъӕуы полигоны зӕхх сног кӕныны фӕдыл гӕнӕн ис ӕмӕ куыстытӕ нысангонд рӕстӕгӕй фӕиппӕрд уой. Хъӕуы аныхас кӕнын куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕгимӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрадӕй. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы бӕрнон кусӕг дӕр хъуамӕ зона, йӕ объектыл архайд куыд цӕуы, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Албегаты Генриеттӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Суворовы номыл училищӕйы 230 ахуыргӕнинаджы ныффыстой фыстӕджытӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн, мобилизацигонд хӕстонтӕн ӕмӕ госпитӕлты кӕй дзӕбӕх кӕнынц, уыдонӕн. Мадзал ацыд лӕгдзинады урокы фӕлгӕты. Фӕсивӕды арфӕты хсӕн ӕнӕниздзинад ӕмӕ сыгъдӕг арвы бын цард. Сӕ зӕрдӕ сын загъта сӕ бинонтӕм тагъддӕр ӕрыздӕхын. Ахуырадон уагдонмӕ уазӕгуат ӕрбацыд ӕрӕджы Украинӕйӕ чи ӕрыздӕхт, ахӕм ӕфсӕддон. Афтӕ спецоперацийы тыххӕй фехъуыстой сӕрмагондӕй дзы архайӕгӕй. Фӕсивӕдмӕ бирӕ фӕрстытӕ уыд. Уымӕй уӕлдай Суворовы номыл училищӕйы номӕй ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн арвыстой квадрокоптер. Я считаю, то, что это очень важно, так как э, такими э, теплыми словами мы помогаем э, военнослужащим, которые сейчас на фронте или которые пришли с фронта и хотят как-то от, отойти от этой ситуации. Письма эти согревают наших солдат, те, которые выполняют боевую задачу, согревают э, души солдат, которые сейчас находятся в госпиталях, они им помогают выздоравливать. ВИЧ-инфекци парахат кӕнын ма руадзыны къамис ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. СПИД ӕмӕ инфекцион низтимӕ тох ӕмӕ профилактикӕйы республикон центры сӕйраг дохтыр Тауаситы Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз ВИЧ-ы бӕрӕггӕнӕнтӕ иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ иу дӕсӕм хай фӕкъаддӕр сты. Фаронимӕ абаргӕйӕ, ӕмткӕй райсгӕйӕ низ 1994 азы регистраци кӕнын куы райдыдтой, уӕдӕй абонмӕ республикӕйы рабӕрӕг 2942 хатты. Ныхас цыд профилактикон мадзӕлттыл дӕр. Лекцитӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ ӕппынӕдзух цӕуынц ахуырадон ӕмӕ ӕндӕр объектты. Хъуыддагыл кусынц бархионтӕ дӕр. ВИЧ-ӕй инфекци кӕмӕ ис, уыдонӕн хъуамӕ хостӕ фаг кӕна. Низ рагагъоммӕ рабӕрӕг кӕнынӕн уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы тестытӕ кӕнынмӕ, фӕнысан кодта республикӕйы хицауады сӕрдар. Обеспечить контроль за лекарственным обеспечением ВИЧ-инфицированных граждан. Мы с вами уже проговаривали, чтобы здесь никаких недопониманий и проблем не было. Организовать в необходимом объеме тестирование населения для раннего выявления заболеваний и своевременного лечения. Организовать проведение опросов среди молодежи с целью изучения информированности по проблемам ВИЧ-инфекции. Ӕнӕниздзинад сбӕрӕг кӕнынӕн аккаг уавӕртӕ. Елхоты цӕуы районы поликлиникӕйы рацарӕзт. Бӕстыхайы сӕрӕй суанг электрон тых ӕмӕ доны хызӕгты онг алцыдӕр ног. Бындурон цалцӕг медицинон уагдоны 40 азы дӕргъы нӕ уыд. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федтой ме мкусджытӕ. Тагъд рӕстӕджы Елхотты поликлиникӕ районы цӕрджытӕн ногӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ӕмӕ сӕ ныр дзӕбӕх кӕндзысты нырыккон ӕнцонвадат уавӕрты. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай цалцӕггонд фесты, раивтой йын йӕ сӕр, инженерон хызӕгтӕ, банывыл ын кодтой йе ддаг бакаст дӕр. Ахӕм рацарӕзт медицинон уагдоны нӕ уыд 40 азы дӕргъы. Внутри мы сделали практически на 80-90% работы. Нам осталось там часть малярки, плитку уложить местами и потом покраску, все такие работы внутренние. Райдзаст кабинетты сӕвӕрдзысты ног ифтонггӕрзтӕ, дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ дӕр иууылдӕр ивд ӕрцӕудзысты. Хъӕуы ма базилын ӕрбахизӕнмӕ. Ам йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ уыдзӕн, мидӕгӕй та лифт. Темпы очень хорошие, потому что видим, контролируем. Строительные работы проходят очень хорошо. Опасений у нас нету, что мы не успеем, одним словом. Рацарӕзтӕн бӕстӕйы хицауад рахай кодта 73 милуан сомӕй фылдӕр. Куыстытӕ райдыдтой ацы аз июны, фӕуыдзысты хӕстӕгдӕр мӕйты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Национ чиныгдоны байгом регионы хсӕн форум «Театр плюс школа. Точки роста». Проекты архайдыл цӕуы ӕртӕ азы. Республикӕйы йӕ расидтысты фыццаг хатт. Мадзалы аразджытӕ Уӕрӕсейы сылгоймӕгты цӕдис Мӕскуыйы паддзахадон педагогон университетимӕ иумӕ. Лекцитӕ ӕмӕ семинартӕ бацӕттӕ кодтой театралон педагогикӕйы раззагдӕр специалисттӕ. Се хсӕн Галина Федосеева, Татьяна Климова, Юлия Рыбакова, Александра Никитина. Форумы ис 200 архайӕгӕй фылдӕр, ахӕсдзӕн дыууынӕм октябры онг. На самом деле вот эти инновационные методики театральной педагогики, они востребованы. Потому что сегодня с нынешним поколением надо разговаривать по-другому. Сегодня не может работать модель «я учитель, ты ученик». Сегодня модель должна работать, мы учимся друг у друга, понимаем ребенка, слышим ребенка. Вот это вот все предполагает вот эта уникальная методика. Ӕрбацыдысты нӕм Мӕскуыйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, 200 архайӕджы дзы кусы. Абон райдайдзысты ахуыр кӕнын, стӕй фондз боны цӕудзӕн нӕ форум. Пятигорскы кадджын уавӕры ацыд ирон литературӕйы ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг поэт, фыссӕг ӕмӕ нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 163 азы бон. Мадзал бацӕттӕ кодтой республикӕйы хӕлардзинады хӕдзары директоры хӕдивӕг Хъайтыхъты Фатимӕ, уыимӕ Пятигорскы ирон ӕхсӕнад йӕ разамонӕг Чехты Альберт, афтӕмӕй. Фыссӕджы цыртдзӕвӕны раз делегацитӕ ӕрымысыдысты Къостайы рухс ном, уыимӕ цӕрджыты размӕ рахастой йӕ чингуыты равдыст. Фӕнысанкӕнинаг ма у, бӕрӕгбоны кӕй бацархайдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран 92-аздзыд Бызыкаты Эрик. Алагиры районӕй йӕ аласта Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Гозымты Эльбрус. Кӕронбӕттӕны Дзӕуджыхъӕуы разамынды номӕй Хъайтыхъты Фатимӕ национ культурӕты хӕдзары минӕвӕртты схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Самбо олимпаг спорты хуызыл банымадтой фарон. 2020 азы та уыдзӕн Америкӕйы Иугонд Штатты цы хъӕзтытӕ ацӕудзысты, уыдоны хыгъды. Цӕгат Ирыстоны самбо фӕсивӕды хсӕн парахат у. Цалдӕр къорды ис республикӕйы районты дӕр. Аппаратон ӕмбырды иу рӕстӕг регионы разамонӕг Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй сывӕллӕттӕн спортӕй лӕвар архайыны фадат уа. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Самбойы секци дыууын стӕм скъолайы байгом 4 азы размӕ. Фӕсивӕд дзы зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц. Хистӕр ӕмӕ кӕстӕр къорд иууылдӕр иумӕ сты 60-ы бӕрц. Андиаты Сӕрмӕт самбомӕ цӕуы ӕхсӕзаздзыдӕй нырмӕ. Ӕрӕджы Анапӕйы ӕппӕтуӕрӕсеон фӕсивӕдон хъӕзтытӕй сласта бронзӕ майдан. Йӕхи цӕттӕ кодта цалдӕр мӕйы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй тренировкӕтӕй дӕхи хъуамӕ иу хатт дӕр ма асайай. Анапӕйы хӕцыдтӕн РЦБИ, ӕртыккаг бынат дзы райстон. Ӕртӕ схваткӕй рамбылдтон, полуфиналы фӕхӕрдтӕн. Уый фӕстӕ ӕртыккаг бынатӕй рамбылдтон схваткӕ. Дӕхиуыл куыд архайай, афтӕ уыдзӕн. Мӕ тренер мын тынг ӕххуыс кӕны тренировкӕты мидӕг дӕр, соревнованиты мидӕг дӕр. Уымӕ гӕсгӕ результат уыдис. Гаглойты Элинӕ та ис хистӕр къорды. Иу тренировкӕ дӕр никуы фӕцух кӕны. Чызг у спорты дӕсны суӕвынмӕ кандидат. Ахӕм ӕнтыст йӕ къухы бафтыд дыууӕ азмӕ. Ивгъуыдмӕ Элинӕ се хсӕнад «Динамо»-йы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты призер Пермы. Бацахста ӕртыккаг бынат. Самбойы архайын кӕй райдыдта, ууыл нӕ фӕсмон кӕны. Вообще изначально начиналось с дзюдо. У меня братья дзюдоисты. И я потом как-то, не знаю, перешла сюда, на самбо, потому что наблюдала, как-то правила больше нравились. Фӕсивӕд сты алы ахуырадон уагдӕттӕй, сывӕллӕтты исынц фыццӕгӕм къласӕй. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы ис фондз секцийы. Самбо хаст у скъолайы программӕмӕ. Спорты хуыз парахат кӕнын кӕй хъӕуы, уый фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. В соответствии с указом президента и постановлением правительства, да, самбо сегодня входит в, школу, входит в школьную программу. Нам самое главное, самое главное, да, это дать возможность детям или родителям, чтобы их дети бесплатно занимались в секциях. Самбо фыццаджыдӕр сывӕллӕтты ахуыр кӕны лӕгдзинадӕн. Райсом бон лӕгтӕ дзы куыд рауайа, спорты мидӕг кӕд чемпионтӕ сӕ нӕ рауайа, уӕддӕр уыдзысты Ирыстонӕн ныфс, ныфс лӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ цӕуынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, архайынц, ӕрбацӕуынц секцимӕ бырсынц, фӕнды сӕ тренировкӕ кӕнын. Ну, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Самбойы секцитӕ ма ис Мӕздӕджы рахиз фарсы ӕмӕ горӕтгӕрон районты дӕр. Хӕстӕгдӕр дыууӕ азы сыл ноджыдӕр бафтдзӕн. Мы планируем на соответствующий год ряд мероприятий, которые входят в план мероприятий по нашему виду спорта. И затем эти все мероприятия финансируются как в большинстве своем Министерством финансов, так, естественно, по возможности собственных средств Федерации. Планируем в течение там, предположительно двух лет расширить значит, территорию и охватить все районы республики. Все возможности для этого есть. Самбойӕ ерыстӕ ацӕуынц алыхуызон ӕмвӕзадыл, куыд районы ӕмӕ республикӕйы, афтӕ регионты хсӕн дӕр. Фаронӕй банымадтой олимпаг спорты хуызыл. 2000 ӕстӕм азы дзы бацархайӕн уыдзӕн Америкӕйы Иугонд Штатты цы хъӕзтытӕ ацӕуой, уыдоны. Республикӕ та уал цӕттӕ кӕны фидӕны уӕлахиздзауты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕртты хъусут. Хӕрзизӕр.